Sosiedade sivíl husu governu investe iha setór produtivu, nune'e bele impulsiona ekonomia iha rai-laran. Sosiedade sivíl alerta ba governu atu aproveita osan husi fundu mina-rai hodi investe iha setór produtivu iha rai-laran, nune'e bele impulsiona ekonomia iha rai-laran. Peskizadór sosiedade sivíl la'o hamutuk destaka importánsia husi setór referidu ba sobrevivénsia ekonomia rai-laran no mós ba populasaun nia moris loroloron. Sin, kona-ba investimentu ba setór produtivu ne'e la'o hamutuk no sosiedade sivíl sira seluk, akadémiku, ita ko'alia tinan barak tiha ona. No ita hanoin katak setór produtivu ne'e tanba saida importante, tanba maioria populasaun depende sira-nia moris ne'e ba setór ida-ne'e. Agora, ita tenke distinge setór produtivu ne'e mak setór saida-saida. Tuir ami-nia hanoin maka setór agrikultura ho ninia subsetór sira, hanesan peskas, pekuária, floresta, no artezanatu ki'ik sira, hanesan ezemplu, ita inan-feton sira homan, soru tais, depois atividade sira ne'ebé maka sira halo, depois bele fa'an, bele prodús, no bele hetan osan. Ne'e ita konsidera nu'udar setór produtivu, i setór ne'ebé maka nu'udar setór ekonomia, ka ita bele dehan, se ida-ne'e dezenvolve didi'ak, ne'e bele sai baze ekonomia nasaun ninian. Agora tanba ita sorte ita iha fundu hosi mina-rai nian, no ita sei uza ba hala'o dezenvolvimentu, i mós oinsá atu aproveita didi'ak fundu ida-ne'e hodi investe maka'as liután ba setór produtivu hanesan ohin ita temi. Liu ba agrikultura, komérsiu, indústria, manufatureiru, no oinsá bele aproveita ita-nia rekursus naturais, liuliu rekursus agríkola, rekursus sira ne'ebé maka não petrolífero ne'e, hodi ita bele investe. Peskizadór ne'e mós haktuir, maioria timoroan mak moris nu'udar agrikultór, tanba ne'e governu tenke aproveita hodi investe iha setór ne'e. Ezemplu, ita haree ba dadus sensus agríkola 2019 ninian, ne'e hatudu maioria 95% populasaun iha Timor ne'e, sira hakiak animál. Tuir loloos ida-ne'e sai hanesan oportunidade atu ita investe maka'as iha ne'ebá. No se família ida-idak bele hakiak animál, tantu manu, bibi, karau, fahi, signifika ekonomikamente sira bele moris ho produtu ne'ebé mak sira hakiak. Aleinde sira hakiak manu ka hakiak animál, sira mós halo atividade agrikultura, halo produsaun. No ita hatene, ita-nia populasaun halo produsaun ne'e, maioria ba konsumu. Ne'e tanba prodús ho eskala ki'ik. No ida-ne'e tuir loos, ita oinsá atu bele ajuda sira atu eleva di'ak liután, ke la presiza introdús teknolojia mais avansadu, tanba ita-nia rai ki'ik hela, ita-nia produsaun natoon de'it, mas ita bele aposta ba produsaun seluk. Por ezemplu, ita halo produsaun ba ita konsumu, mas ita hakiak animál, ita bele uza ida-ne'e hodi halo rendimentu ba ita. No Estadu presiza karik fó subsídiu, oinsá kria pakan ternak, ai-han animál nian, ho folin baratu. Entaun insentiva ema hotu-hotu hakiak animál. Se nia hakiak manu, nia bele konsumu manu-tolun, nia bele konsumu na'an manu, no nia bele fa'an, bele hetan osan, i bele hadi'a ninia kondisaun saúde ka ekonomia uma laran rasik. Tuir dadus husi la'o hamutuk, hatudu katak Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 ne'ebé aloka ba setór produtivu ho pursentu 18. Ekipa kobertura, GMN.